DO qo, me cavuta vakacava na o noqu ta dau loba sucu. Io. Sega ni kila tale ga o DO. Oti ga sa tarai koya sara ga qo qasenivuli, sa tarai koya na gone ni Lau qo. Io. Cakacaka cava e dau cakacaka kina o nomu tata? What is your father's job? O io, noqu tata, o koya na nona cakacaka, o koya e dau loba sucu. Io. My father is a cow. Kana karasi. Mai cava tu na veitarotarogi ya, suku tale ga na vuli ena yakavi. Sa mai dua tu yani na bulumakau yalewa o nona tata. E guilecava vakadua o koya me cavuta na, my father is a dairy farmer. Io, io. Sa sega ni kila o koya me cavuta vakacava na dairy farmer, sa cavuta ga o koya vei qasenivuli. Sir, my father is a cow. Dau, raica mada na levu ni tavaya palasitika kei na kava lala e bati ni sala. Raica, raica. Sa qai dua na ka levu. Ai, sa vakasisila na benu vakaca. Raica, daru tomi tavaya kei na kava lala, daru kauta vei Mission Pacific me laki vakayagataki tale. E rawa? Sui, ratou na volia ena 1 na dola, 1 na kilo. 1 na dola? 1 na kilo? Wow, daru caka na nodaru ilavo. E savasava tale ga kina na noda Viti. Duh. Mission Pacific e tutaka na vakayagataki tale ni tavaya lala. Sikova na missionpacific.com ena kena matata. Ei, Ratu, o sa sova na bisi sega? Oh, man. Au guilecava. Mo guilecava tu vakacava? Ko na ka bibi, man. Se, wari nei karo. Sauma ga na bili ni Sky na nomu digital recharge. Saumi bili ni Sky Pacific ena mobile recharge. Tabaka ga na *555#. Dewa kei na mobile plan, vakamuria na ivakaro, o sa sema sara. Brilliance here from Fiji. Sala totolo ni sausaumi bili ni Sky. Taura rawa, oqo na Viti FM. Kamica qai kasi. Kemudrau sa dua na ka me dabe na vanua buto qai talanoa tiko kemudrau. Sa, raica Babu, keirau sa kerekere sara. So na mataka lailai, ni time ko iko sa lako mai loma ni studio, dara mai so na sote vulavula, baleta mo laurai tiko. Baleta na roka tiko qori vei iko, o curu mada ga mai. E sega tiko mada ga ni kila ni sa tiko i loma. Ba, be, ba. Vaka qori, qo strike, raica, yellow. Vei kemuni na turaga kei na marama, au sa kurikuri tiko na gauna qo. Ia. Ia. Ni na levu ni racist sa tiko vei rau na noda tamata qo. Ei, sa sega ni racist, keirau sa tukuna tiko vei iko dua na vakasama. Vakasama cava? So na ideas. Are ko yau sa lako mai dolava na katuba mai dabe ta mai baredi kemudrau sa raica tiko na mona la, na levu qo, na levu qo. Mona livaliva. Sega, kau sa rai yani, kau sa wale ga sa raica tiko roko. Qori na ka e caka tiko na gauna qo, na burabura qo, na gauna qo. Ia. Tamata pasi vaqo. Tobali tiko vaqo, sega mada ni vayadra. Mona livaliva tiko. Baleta na mona livaliva sa tiko na gauna qo na loma ni talevoni. Ia. Right, right. Ka dina, ka dina, ka dina. Lako tiko i lotu, lai dabe iko, se na tamata ko dabe tiko ya na yasana. Sa dabe tiko na left, matana, se na dabe qo na mawi, se na matau. Ia. Ko iko sa sini kila. Dina. Koya mada ga sini kila ili na gauna qo talatala sa tukuna. Io, lululu mada mawi, lululu mada wa ya na gauna ga ko iko lululu ga. Ko iko sini raica na matana. Io. Ko iko lululu ga baleta na talatala sa tukuna. Lululu vei na tamata mawi, lululu vei na tamata matau. Qori. Lululu tale tamata lomadonu. Rai baki kina. Ya, na gauna ya kemudrau sa lululu kina. Awa, ko iko sa accept. Kemudrau cakava tiko na same, same toto mata. Awa, shut up, I'm talking. Kawa, awa. Ko iko sa accept-taka na nona sa tukuna vei iko, vaisulu bulabula mataqali se sega. Eh? Ko iko sa accept-taka mo vaisulu. Ne, ne, ne. Ya, ko ya. Besi. Na. Sulu bulabula, sulu lolo se cava. Baleta sulu tukuni tiko na gauna au curu mai kemudrau, na matadrau kemudrau curu tiko na mana mona livaliva. Ko iko sarava tiko na yalewa, se mada ra turaga cava sarava. Sarava tiko na tagane. Ai, rai baki, drau yadra vinaka. Drau yadra vinaka mai. Yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu, yadra vinaka mai. Yadra vinaka, vakacava tiko, iko na gauna qo sa turaga ni koro Keyasi. Vakacava tiko mai Keyasi, dua na macawa kedaru sini sota iko rogoca tu mai Keyasi. Sa tiko Keyasi na vosa. Having a good time there, Babu, sa levu na listeners sa tiko mai Keyasi, levu na kana malea keitou re. Ne? Ko sa talanoataka ke dua na talanoa, my father is a cow. Ko cei? Ko sa talanoataka ke sa. Ko na talanoa sa kau mai na vosa. Na time ko ratou sa buli tiko na gone. Sa buli tiko na gone, qai sa tukuna na teacher, "Okay, you have to tell me what is your father's job." Sa qai lako mai dua na gone sa tukuna, "Sir, my father is a carpenter." Dua tale na gone, na tamana taxi driver, eh? "My father drives taxi." So, my father is a taxi driver. My father works at a police station in Nabua. My father is a police officer. Police officer. And dua tale na gone sa dabe tiko, na tamana sa mataka lailai sa milking the cow, eh? Loba sucu. Loba sucu. Loba sucu. Loba sucu na tamana every morning. Ko koya na tamana, ko koya sa vakasama tiko. How to say it in English, my father sa loba sucu. Ko koya sa guilecava vakadua na dairy farmer. Sa kasama, kasama tiko. Kasama cake, kasama sobu. Sa sega ni click mai nona vakasama, my father is a dairy farmer. Ko sa kasama, sa kila ga ko mataka lailai, na tamana sa toro mai na bulumakau lewa. Bokete, bokete, eh? Sa besu na vunikau, sa toro mai na bokete, sa tiko loma na wai, sava na sucu ni bulumakau, sa loba na sucu. Sa loba. Sa kasama tiko ko me vakasamataka me cavuta na dairy farmer sa guilecava. Io, boy. Cava na cakacaka nomu tata? Noqu tata o koya e dau loba sucu na mataka lailai. Ia. My father is a cow. Madre, va, Maikeli, va. Qo na talanoa mai Navosa? Talanoa mai Navosa. Au tukuna vei Mike, vaka me qai taro tale mo qasenivuli. What kind of grass your father eat? Sa me qai answer tale ni koya, para grass. Koya au tale ga mai Navosa, kau sa raica na ka. Kau sa kila tu kau na bula time, tamata lailai me yacova na sa qase qo. Kau kila kedatou vodo ga na ose. Sa lako dua na vanua, ko iko sa via totolo, ko iko vodo na ose. Kau sa qai raica vakadua first time in my life, Babu. Maikeli, ka dina. Dua na turaga sa lako mai dua na koro, sini macala koro mai vei, me sa lako mai na rara mai Vatumali. Sa kitaka na Government Expo. Kau raica ko sa vodo mai dua na bulumakau Riviera. Io, io. Ko yau tale ga sa raica. E dina, e dina. Ara kemudou sa guilecava, au tale ga mai cake. O keitou kece tu raica. Acha, Maikeli, na matai ni siga keitou tiko i kea. Io. Matai ni siga keitou tiko i kea. Io. Kemudou kila na, kau mai iratou na marama ni koro, ratou koto mai na coiniti. Io, io, io. Na keke. Se macala na marama na koro se ratou na ka ni cakacaka tou na ka ni women's Expo. Association of the multiplication. Of the Bilbadado. Right, Bilbadado. Ka tou koto mai na cava qo, nanuma sara ga. Nanuma sara ga o na coboi se na drau ni moli. Io, io. Qai vasucu tu. Qai tukuna ratou na sucu ni me. Na sucu ni me. O se bera tau le manda. Iko sega ni gunuva na dua na joke levu mai kele kita na gauna qiriqiri. Sa tiko na joke sa toro mai na marama. Na sucu ni me. Oi. Io, vacava na turaga ya nona cakacaka. My father always milk the goat. He's the goat. My father is the goat. My father is the goat. Au se tu vana yasa ni vatu nulo ya mai Vatumali mai Navosa. Io. Sa tukuni mai vei au, "Ei, o Babu sa kele tu qo." Ha? O Babu sa kele tu qo. Raica mada ga na motoka e kauta cake tu yani. Vacava ya? Qo e dua na motoka lailai, ko au sa tarogi koya tiko. Vacava ya? Babu, how you drive this car from Sigatoka coming up to Navosa? Au lako cake tiko mai, qai tarovi au era na turaga Valley Road, vaqo i tu i all night. Kila so na farmers ratou kilai au. Baleta au noqu trip na ka ni farm. Ratou ke all night, vaqo all night, vaqo all night, a vacava. Na motoka lailai, sega ni lako, ko na four wheel ga e lako cake. A bo kemudrau lialia tiko, kemudrau lialia, raica noqu motoka e va tiko na taya, four wheel. It can go up. Au kurabuitaka sara ga ni kauta tu yani na motoka lailai, sa kele tu yani. O keitou qai tiko mada ga na van, keitou vakamalo tiko. Ko na ka lailai. Babu, how you drive that small car right up to Navosa? O, au sa qai kila, baleta tiko lako tiko kei John. Na cava na hump drau lave. Sega, sega, mai kele ya na gauna au dau tiko na mataivalu. Ia? Oi. Ia, army driver gona ya. Cha, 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 cha. Vacava ya? Army driver. But anyway, mai kele yadra vinaka vei ira na gone ba sa varau na Coca-Cola game. Dina, dina, dina. Sa varau cauravou, au sa marau tiko noqu koronivuli. Na Sa baci cava? London. A baci London. Ai, sega ni mai baci London, RKS tu ga veigauna. Oi. Ia, sega ni mai RKS nomudrau, RKS Kumar Singh. RKS ga, mai London. Vacava ya, mai London mai. Don, mai keli vacava na macawa mai qo na. Ni mataka, ni mataka, Babu. Tekivu sara ga na Coca-Cola game. Sega ni macawa mai qo. Ni mataka sa tekivu kina na Coca-Cola game. Starts tomorrow, Tuesday. Coca-Cola game. Wednesday and Thursday, Coca-Cola games at the ANZ Stadium. Vinaka vakalevu, au sa veivakavinavinaka vei ratou na boys. Dina. Ratou qai ma na ka, na vaqo ni na Toa ni Valu mai Singapore. Toa ni Valu, io. Era sa qaqa. Qaqa, qaqa tu ya, qaqa. Ia sa vakavinavinaka vei ratou na, io, e so na decision cakava ratou na last second ya. Dina. Io, tou wini tiko, but na Michael ira sa lesu mai me ira sa heroes ga. Dina, dina, dina. Right, Babu. Io. Ai? Dina, dina, dina. Cava iko via veibataka vata kei au na mataka lailai? Sega, au sega ni via veiba. Baleta o ratou sa oca, e? Ko yau sa, Babu, sa, even though Fiji lost in the final. Right, but kau sa marautaka the way they play in the final. Michael, na ratou lusi vakarua mada ga nodratou pool game. Ratou cabe cake mai. Dina. Yaco sara na final, ratou voleka sara ga na last second. Ko na decision under pressure cakava o Tui Mamba. Ui, oi. Ni ko e caqe vaya ni ke ni sa ready sara tu la oqo ni tou motopai. Me ciqo na polea. Io qai be, decision making, e? Decision, ha. But anyway, vinaka vakalevu, boys, kemudou sa maroroya, kemudou sa create history mai o Sokon Po. Vata kei na valenivo. Vata kei mai na Hong Kong, mai Singapore. Dina, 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 Sokon Po to Singapore. Io. Voleka sara e vica na sekoni. Vinaka vakalevu, boys. Lovely, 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 lovely game. Vinaka, vinaka, vinaka. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Au sa na tu ga i ke. Baleta? Au sa na davo ga i ke. A? Au sa na bula ga i ke. Ai, a cava mada o sa rui domona kina na vale qo ni sega ni nomu? Au sa rai tayaloyalotaka tu mada ga me noqu. Na cava ya, na vale se o taukei ni vale? Na ka e lili. E latilati beka mai vei? Oi, na ilatilati. Robota vinaka na katuba leka, na raba ni sulu, na ilatilati dui roka. Kena yakisavi, senisenikau, lawalawa, kena e cula rawa, kena e druti me qai cula ga rawa na laibai. Vei Rups Big Bear. Big Bear, that's me. E dodonu vua e dua e vakau katoni wai liliwa mai vanua tani ki Viti me na kerea na veivakadonui taumada mai na tabana ni vakavure kaukauwa se na